itihas nayok rok tei ui tongo. Hwnkhe Naising tongma santini kha kamani kiphilkha naising tongma santini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwi kha, thansa wng manyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwi kha, thansa wng manyani. Hayungo rumuru, jora sak swlai phuru. Hayungo rumuru, jora sak swlai phuru. Achai kha bosongo, nwng mwnwi sulu. Mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. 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 Kiphilkha naising tongma. Tini hai sal 17 May 1947 no chini Tripura hani Maharaja, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwimani. Abono rwksawi no chwng tini Maharaja Bir Bikram ni simalwngo phaiwi chini borom gwnang CM, former CM tei chini MDC rok joto chwng oro phaiwi chwng Maharaj no muitu khlaiwi Maharaj ni simalwngo khumrok boklaikha tei oro 1 minute chwng siring siring khe bo tonglaikha. Tangwi hinkhe chini Maharaj, Maharaja Bir Bikram chini Tripura hano jebhabe chini Tiprasarokni bagwi tongnani bagwi je chwngno thai kwlang thangmani tei chwngno o hao chini siklarokno, chwrairokno porinani bagwi je education bo Tripura hani kwrwng kwrwng jagao kwlangwi thangma bai bono chwng thwi thangmani pore bo bono chwng hambai riwi kul paiya. Haini bagwi tini 79 bini death anniversary o chwng bono muitu khlaiwi no tini oro Bottola o chini Maharaja rokni simalwngo phaiwi chwng tini khum boklaikha. Tripura ni lukurokno chwng omono koinani muchungo chini Maharaj rokno chwng muitu khlainani nango. Tangwi hinkhe o ha chini Maharaj rok chwngno protect khai chini chwngno tongthaini bagwi oroni nobar watwi ha no use khai chwng tini aswk jora sokphaikha. Tei phainai salo chwng teibo chini Maharaj rokni o bongni je khlai kwlangmani samungrokno chwng muitu khlainani banta tei khlaijak ya bara samungrokno tabuk chini Maharaja bortoman chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya chini Bubagrani bisingtwibo chwng Tripurani Tiprasarokno bahai khe protection rwi man a samung chwng tabuk khlailai tongo. Bai tini chini Bubagra Bir Bikram ni 79 thwimani death anniversary, hingke chwng oro phailaijak chini Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni phaising bisi brum brum no khlai phaio, taklaibo phaikha, karon Maharaja Bir Bikram Welfare Society naio chini Bubagrani mungno pura Tripura o pirnani bagwi agini siming chaitok khaimani tabuk suk jora chaitogwi no tongo, bwskango bo je society wngkho sak pari sak chaitoknai, hingke tini belai kha tongthogo o wngkoni bisingo bo tamhnai kha dukhoni bisingo bo, karon chini kwtal TTAADC o je hapang khamani pore chini CM sir phaikha tei ex CM tei minister sir Biswaketu, hingke nini tei MDC chini TWF ni president song phai thangjak, hingke amo bagwi belai kha tongthokha je chini Bubagrano hamjakmani nukjago. Hingke Bubagra Bir Bikram ni o simlang tini ni siming ya chwng obono chaitoklai tonglaimani bolong tini ni siming ya obo bisi brum brum no obo haikhe clean kha khai ma phaio ekdom properly clean je obono naithok khai tonnani aswk bini samani kunu phano khaya oroni MC rok. Hinkhe tabuk bwskang jora CM sir bai salaiwi obono nailaikha je bwskango birthday to kaham khe khainai plus mayor bai bo malai kok salainai hinwi, karon chwng rok samani to kuno aswk jora wngya, waisa to khlaikha je obono smart city ni under o kwlai hwnwi samung khaina hwnwi, samung bo chengkha, kintu kuni kwcharo teisa haino hai samung bondo khai rwjakha. Hoito ang uansugo oroni rang rino oino digi divert khaikha hwnwi, karon yang nar, obo twini yang nar, twini ayang naro hwnkhe no pura tongthotok khai park khaiwi yang bai ayang laina se bridge rok khlai hino kwbangma tongthotok khai ri rwkha, sanja wngkha khe borok kwbangma aro berai lai, hwnkhe obono hai tamni maya tongnai ba, kintu obono khlaiya, hwnkhe oboni ortho ang uansukma hwnkhe kaisano je obono chini Tripura hao tongnai rokni bwskango tubui tisana muchungjakya. Phatar haktoro chwng nugo kwbangma nini chini Mahatma Gandhi thwi thanai hindi o Bharat hani bagwi kwrwi kwlangnai rokni bagwi je babe bongni cremation ground naithok khe tonojago, chino bo tonojakya. Chini bubagra bo kintu bongni slai kom hwnwi ya. Bongni slai tamni borok bai baksa chini bubagra bo o hani bagra tongmani, o hani bagwi bo je khlai kwlangmani, obo no naithok khe tonnani nango hwnwi ang kha chungo, kintu tonojakya. To bwskang jorao haino hai naithai chwng bahai khe thansa khai obono naithok khe par khai wngwi twlangman. Borok joto tuk khaya sak chwng obono yakaya ma khainai obo, jeska phano ma khainai obo naithok khe wngkunani bagwi chwng abo AMC o pressure khlainai. Hinkhe amsukno sana muchungo, bwskang jora birthday to phai tongo, birthday ni dino siming ya, bini thwimani salo phano oro phaiwi ekbar phai nai thangjabaidi. O bwskangni lamarok agi je poristiti tongmani, belai chaya tongmani, kintu chwng tini oro o nini media team hindi, nini oroni Agartala o luku tongnai jara hamjaknai bubagrano phaiwi oro aswk khe chwng samung khlai laikha, jar phole o tini o anytime phaidi, tobo o jaga bubagra Bir Bikram ni amsa jora le berai thangwi mano, agi o phai manya. Hingkhe amoni bagwi jotono haidi, je bubagrano hamjaknai pal baksa khe bwskangni birthday no ekdom naithok khe khlai laiwi obono clean khlainai ekdom kaham khe tonnani bagwi chwng teisa chaitok lainai. Waisa chaitokma bai kuno dino success wngmaya, je wngya sak chwng chaitok lai thanglainai joto lukuni thani obono koimung, hambai jotono.